אפען? Okay, welcome everybody, מען האלט צום שין למד ח' סעיף ג'. וואס זאל מען היינט רעדן? היינט מיר רעדן פון זאכן וואס איז נוגע לגבי alarm clock, א זייגער, אנצושטעלן א זייגער, די automatic watches, שפילן games וואס מאכט noise, אזעלכע מין זאכן. זאגט די הייליגע מחבר, סעיף ג', זיק המקשקש לשעות, א מענטש האט אזא זייגער, I don't use to call it א grandfather watch, עפעס אזא מין נאמען, וויאזוי? Grand clock? Grandfather, עפעס אזוי, okay. קיצור דער זייגער וואס איז געווען אויף די וואנט מיט א מאכט noise יעדע שעה און הייבט זיך קלינגען, אזא מין זייגער, סאו פשט אזוי, א מענטש האט א זוג המקשקש לשעות, עשוי על ידי משקולת, געמאכט דורך וואג, ס'הייסט ווען ס'קומט אן צו די צייט whatever איז געשען די זאך, איז מותר לאורכו ולהכינו מבעוד יום מעג מען עס צוגרייטן ערב שבת, כדי שילך ויקשקש כל השבת, ס'זאל מאכן noise יעדע שעה יעדע צייט ווי ס'דארף מאכן noise. אין שבת. מעג עס צוגרייטן ערב שבת צו מאכן noise אין שבת. רוצה לומר, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י ג, מורה השעות שקונה זייגער, שעשוי להשמיע קול להודיע השעות, ס'איז געמאכט צו זאגן די צייט און ס'קלינגט אויף יעדע שעה. שטייט דא אז ס'איז מותר לאורכו, מ'מעג עס צוגרייטן ערב שבת זאל קלינגען אויף שבת. היינו, דלא חיישינן שישמעו קול שיחשדו שהכינו בשבת. מ'דארף נישט חושש זיין מיט זאגן אז ער האט עס אנגעגרייט אין שבת, צוגעמאכט, צוגעפיקסט אין שבת. והכל יודעים שדרכו להכריעו בחול. יעדער ווייסט אז מ'טוט עס פאר שבת. Now וואס איז נוגע פאר אונז? זאכן וואס איז let's say א וועקער זייגער, right? ר' משה שרייבט אז ער אסר'ט א וועקער זייגער ווייל ער האלט אז מענטשן מיינען אז מען טוט עס אין שבת ווייל most וועקער זייגערס זאגט ער מענטשן מאכן אין שבת גרייטסט עס צו ס'הייסט פאר דו גייסט שלאפן מאכסטו די זייגער און that's it so כ'האב מורא ניין זאגט ער אפילו טוסט עס ערב שבת די ווארט איז אזוי ס'איז דא א חשש ווען ווען ס'איז די זייגער אויף די וואנט וואס נארמאל מען טוט עס פריער און מען טוט עס שוין פאר די גאנצע טאג און finish אבער דאס ווייל נארמאל טוט מען עס פאר דו גייסט שלאפן איז דאס א פראבלעם. So ס'איז דא וואס ווילן זיך דינגען מיט דעם, ער ווייסט נישט וואס איז געווען אין זיין צייט, אבער היינטיגע צייט איז דא אסאך זייגערס וואס ארבעט ס'פארט. ס'פארט ארבעט יעדע מאל די זעלבע זאך, אבער צו דו רעדסט פון phones אדער די זאך, בעצם ארבעט עס יעדעס מאל די זעלבע זאך, נאר אז דו ווילסט אויפשטיין פריער, שפעטער, צו whatever, change ט עס, אבער נארמאל, ס'איז זייער א ס'איז זייער א נארמאלע זאך, מ'טוט עס פארדעם, אז מ'זאל נישט דארפן חושש זיין. און וועגן דעם האבן אסאך מתיר געווען, בעצם ר' משה האט נישט ליב געהאט אלע מיני שבת זייגערס, אלע שבת זייגערס אפילו פון air conditions אלע די מיני זאכן, he was very against it, אבער דאס אלעס כ'ווייס נישט וואס, אפילו ער איז געווען גערעכט ווען בשעת ער האט געזאגט אפשר, אבער היינט איז עס שוין זיכער זייער א נארמאלע זאך, ס'איז צו יעדער ווייסט שוין די אלע מיני זאכן איז צוגעגרייט פון ערב שבת, און ס'איז נארמאל אזוי צו טון, איז עס אנגענומען ביי יעדעם איינעם אז ס'איז מותר. זאגט די הייליגע ווייטער לגבי א זייגער, now ס'דא א מענטש א מענטש וויל יעצט פארמאכן זיין זייגער אין שבת, so פארשטייט זיך א נארמאלע electric זייגער איז א פראבלעם, right? But ס'דא א battery watch וואס ארבעט געהעריג, I don't know what to call it, manual, ס'הייסט נישט קיין, ס'האט א battery אבער ס'איז נישט קיין, ס'איז not digital, ס'איז א נארמאלע זייגער וואס ס'דרייט זיך. ווי האט עס called? Quartz מיין איך. Quartz. Okay, so quartz זייגער. איז דאס, איז דא אסאך, מען קען קויפן איינס וואס האט נישט קיין שום lights און קיין שום anything. איז דא וואס האלטן אז מען מעג יענץ נוצן, אז ס'איז נישט דא קיין קיין איינע פון די פראבלעמען וואס קען זיין ביי א זייגער, סיי פארמאכן, אפילו ס'מאכט noise. און ס'מאכט נערינגער? יא, ס'איז דא אסאך וואס האלטן אזוי. אזוי ר' רב מאזעסאן, ס'איז דא. איך געדענק שוין זיין גאנצע נאמען, דאס איז א רב פון א גערער דיין, דרייט זיך אין ברסלב אויך, איך ווייס נישט פונקטליך וואס ער איז היינט, קיצור איז א גרויסע תלמיד חכם, ער האט גע. הא? יא, איך מיין ער הייסט יעקב שלמה מזל, נישט זיכער, קיצור, so דער דער ער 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 האט געשריבן ער האט געשריבן גראדע אסאך תשובות, ער האט מיין איך זעקס בענדער, כ'מיין כ'מיין ער האט נישט ארויסגעגעבן אבער ס'איז דא זעקס בענדער מער ווייניגער גרייט. ער האט געשריבן די גאנצע תשובה אמאל, ער האט מיך עס געוויזן, כ'האב אים געפרעגט צו מ'מעג, האט ער מיר געוויזן אז ער האלט אז מ'מעג, ער האלט אז ס'איז נישט דא. any problem וואס קען זיין, ער זאגט ער וואלט עס נישט געטון נארמאל, אבער איינער איז אין א צימער מיט אנדערע מענטשן, ס'גייט שטערן אנדערע מענטשן, דעמאלטס וואלט ער זיכער נישט מחמיר געווען אויף any חששות וואס איז דא, און ער האלט אז ס'איז נישט דא קיין בונה סותר, דא די אסאך פון די שאלות מ'גייט יעצט לערנען האלט אז נישט דא אזא פאל, בקיצור ס'איז דא וועם זיך פארלאזן, אז ס'שטערט די מענטשן ארום און ארום, קען זיך איינער קען זיך פארלאזן אויף אים און פארמאכן און פארמאכן אזא זייגער. אנשטעלן איז בעצם אביסל גרינגער אפילו, ווייל אנשטעלן איז פשט אז גארנישט געשענט יעצט בכלל, קענסט נאר א גרמא, מ'זעט נישט אזוי שטארק וואס דו טוסט, איז דא אפילו מער וואס זענען מיקל, סיי די זייגער, ס'מיינט אפילו די זייגער איז נישט אנגעשטעלט 100% גוט, עס הייסט נישט כאילו דו האסט פארראכטן, האסט מתקן געווען עפעס, און אויפצוהייבן די button אויס, so somebody needs to wake up early, און ער גייט שלאפן שפעט, שלום זכר, ער וויל אויפשטיין פרי שבת, איז דא א יש על מי לסמוך צו אז דווקא, אבער דווקא אזא זייגער, עס טאר נישט זיין קיין light, עס טאר נישט זיין not digital, א battery נאר מיט אזא quartz אזוי ווי דו רופסט עס, okay. זאגט די הייליגע משנה ברורה ווייטער ט ו, ולהכינו מבעוד יום, צוצוגרייטן ערב שבת, אבל בשבת לא מיבעיא דאם עמד דאסור להכינו, אויב ס'האט זיך שוין אפגעשטעלט טאר מען נישט, ווייל זיי קוקן אן א אפגעשטעלטע זייגער, א זייגער וואס ארבעט שוין נישט, דאס איז ממש טויט, דאס הייסט אזוי ווי ס'איז צובראכן די גאנצע כלי, און דו יעצט פאררעכסט עס, ביסט אזוי ווי מתקן מנה, אפילו רק בנניח חוט הברזל שמנע ויש בזה איסור תורה, לכמה פוסקים דהוה בכלל תיקון מנה. בקיצור ס'איז דא א גרויסע מחלוקת אויף דעם, וויאזוי מ'קוקט אן א זייגער, און די automatic watches בעצם איז זייער ענליך פון אזא פאל, דא וואס האלטן, וואס געשעט ווען א זייגער ארבעט נישט? דאס הייסט אז ס'האט צובראכן? אדער ניין, ס'איז אזוי ווי א טיר וואס דו מאכסט אויף, מאכסט צו, וואס איז דאס? אונז האבן שוין געהאט געזען, ער זאגט אז ס'איז דא זאכן וואס דו מאכסט אויף מאכסט צו let's say א טיר, עס איז נישט וואס הייסט בונה סותר, ווייל אזוי that's די דרך. איז הוא הדין עפעס א זייגער, די שאלה צו עס גייט אריין אין דעם אויסער. so ס'איז דא, די משנה ברורה נעמט אן אז מ'דארף מחמיר זיין אויף דעם, ס'איז דא א תשובת פנים מאירות וואס האלט אז ס'איז אינגאנצן מותר אזא זאך, אבער די וועלט איז נישט געגאנגען מיט דעם, רוב זענען מער מוחה אז מ'טאר עס נישט טון אויב ס'ארבעט שוין נישט, אלא אפילו בעודו הולך, אסור גם כן למשוך המשקולת, אויב טאשן אור, דאס איז א טאשן זייגער חוץ המושך המגלגל, שלא יפסיק הליכו, אם לא לצורך חולה הצריך לכך, יש להתיר להוכיחו בעודו הולך אם בקושי למצוא אינו יהודי. אויב דו קענסט נישט טרעפן א גוי, for some reason let's say א חולה דארף עס. פארוואס דארף ער עס? איך ווייס נישט. ער דארף וויסן ווען צו נעמען יעדע צוויי שעה זיין medicine אדער עפעס אזא זאך, something דארף ער א זייגער. איז אויב דו קענסט טרעפן א גוי נוץ א גוי און אויב נישט איז אויב ס'ארבעט יש להתיר להוכיחו בעודו הולך ווען ס'ארבעט נאך ווייל דעמאלטס קוקט ער עס אן אז ס'איז נאכנישט אינגאנצן אויס אפילו דו גייסט מאכן ס'זאל גיין לענגער עדיין יהודי יש להתיר להוכיחו לצורך חולה אפילו כשנפסק הליכו דורך א גוי אפילו ס'ארבעט אינגאנצן נישט ודאי אויב די עושים מורא שעות שקורין טאשן האר, א טאשן זייגער, שראוי לפעמים כשעומד ונפסק הליכו הוא מנענע במקצת וחוזר הליכו, ער געט עפעס א קליינע שאקל און ס'פאנגט אן צו ארבעטן, צריך להזהיר שלא ינענע בשבת, טארסט נישט רוקן אין שבת. so automatic watch איז פארשטייט זיך אזוי ווי יעדע זאך, אז דו קענסט טרעפן מענטשן וואס האלטן אזוי און מענטשן וואס האלטן אזוי, אבער ווילאנג ס'ארבעט איז דא אסאך וואס זענען מתיר צו גיין מיט דעם, און אויב איינער פרעגט מיך זאג איך אים אז ער קען עס גיין מיט דאס. so רבי שלמה זלמן שרייבט אזוי, ער זאגט שמירת שבת כהלכתו, אז אויב ס'ארבעט, אויב ס'איז נאך גענוג צו ארבעטן א גאנץ שבת, האלט ער אז אפילו נישט, גייט נישט אריין אפילו אין די שאלות בכלל, ווייל סך הכל ס'איז גארנישט, דו פירסט דיך אויף נארמאל, וואס די סברה זאל זיין אז מ'זאל מעגן? ווייל דו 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 דרייסט זיך ווי א נארמאלער מענטש, און שוין געהאט נאכגעזאגט מער ווי איינמאל, ס'דא א מגיד משנה וואס האלט אז ווען דו גייסט נארמאל דיינע וועגן און טוסט נישט גארנישט פאר גארנישט, גייטס נישט אריין צו קרעטשמע, געזאגט ס'איז very dangerous מגיד משנה ווייל מ'קען ווערן, מ'קען, דארף וויסן ווען מ'קען עס נוצן ווען נישט, אבער ס'דא וואס ווילן עס נוצן דא אויכעט, איז אויב ס'איז אינגאנצן אנגעפילט, that means א זייגער וואס האסט גענוצט א גאנצע צייט געווענליך קען ארבעטן זאגן זיי פאר גענוג צייט, די שאלה פאנגט זיך אן let's say צוויי two days יום טוב דארט פאנגט זיך אן אסאך מענטשן האלטן אז דעמאלטס מוזטו שוין אויסטוהן ווייל דו גרייסט שוין צו פאר מארגן, אבער ס'דא אסאך וואס האלטן נישט, דו פאר יעצט האסטו פאר יעצט, און דאס אז דו ארבעסט האסט נישט אינזין יעצט, וואס וועט געשען וואס וועט זיין וועט זיין, אבער אויב איינער האט זיין זייגער ארבעט נישט און he shakes it a few times ס'זאל זיך אנהייבן צו ארבעטן דאס גייט זיכער אריין לכאורה אין די פראבלעם וואס איז דא, אז ס'האט אויפגעהערט צו ארבעטן let's say א מענטש האט נישט געהאלטן פאר צוויי דריי טעג זיין זייגער אויף זיך, עט ער האבן א פראבלעם, ער וועט זיך שטאן רוקן אפילו, ווייל די second דו רוקסט עס מאכסט עס זאל אנהייבן צו ארבעטן, וואס די איסור אין דעם? ס'דא וואס האלטן ס'הייסט דומה צו בונה. ס'דא די חזון איש שרייבט אז ס'הייסט אפשר אזוי ווי דו לייגסט אריין א נייע חיות אין א זאך, דומה וואס האט ענדליך וואס ער טענה'ט לגבי electric. Okay, איך מיין דאס איז מער ווייניגער די זאך. So די שאלה איז אויך וואס זאל זיין איינער let's say האט toys קאפוץ, דאס זיי ברענגען אויפן זייט די שאלה. ער האט toys וואס ארבעט מיט א קאפוץ, יא, דאס דו דרייסט, wind up, דו דרייסט די toy און ס'פאנגט אן צו ארבעטן. אדער דו נעמסט א קאר, יא, און דו push ט עס צוריק און ס'פארט, יא, בענקסט זיך נישט נאך די צייטן? געווען געשמאק. So, די, די, דאס די שאלה צו וואס, וואס, וואס טוסטו דעמאלטס? איז דאס דומה, like we said, דאס איז עפעס maybe in between something. איז עס דומה צו די טיר ווי דו מאכסט אויף מאכסט צו, אזוי באנוצט מען זיך מיט דעם כלי. צו ניין, ס'הייסט א טויטע קאר, דו לייגסט צוריק, לייגסט אריין עפעס א חיות זאל קענען פארן. So רבי שלמה זלמן זאגט אז איך מיין אז איך מיין אויך אז ס'איז א דבר פשוט, עס איז נישט עכט דומה אפילו צו די זייגער, פאר אפילו זייגער קען מען הערן אז מ'קען זיך אפשר דינגען, איז דאס זיכער דאס אזוי שפילט מען מיט די קאר. אבער ס'דא וואס זענען מחמיר, און ס'דא וואס זאגן אז א קינדער קענען שפילן אבער א גרויסע איז יש מקום צו מחמיר זיין אויף דעם. קיצור, קען זיין ס'איז א שיינע זאך ווען איינער וויל זיך מחמיר זיין, אויב זיין זון וויל ער זאל שפילן מיט אים איז ער אין צרות, און שוין, און דען איז זאל ער שפילן פארלאזן אויף די וואס האלטן אז מ'מעג. Okay, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ד', המשמר פירותיו וזרעיו מפני חיה ועוף, ער watch ט זיין פירות פון חיות, און יעצט ס'קומט פייגלעך אדער חיות צו גיין, און ער וויל זיי מאכן זיכער, ער וויל זיי מברך זיין, ער וויל זיי מאכן זיכער זיי פליען אוועק פון דא, זיי עסן נישט אויף זיין פירות, איז לא יספק כף על כף, ער זאל נישט האקן מיט זיין הענט, קלאפן, לא יטפח כפיו על ירכו, ער זאל נישט האקן זיין הענט אויף זיין פיס, יא, ולא, יא, אבער ס'איז נישט, גראדע ס'איז noise, אבער ס'איז דא אויך, אונז האבן דאך געהאט אמאל דא יהודה גרין, יהודה גרין? יוסי גרין, אזוי האקט ער, יא, אזוי האט ער געזינגען דא, דאס איז זיין וועג פון מאכן די beat. קיצור, ס'איז נישט, ס'איז א וועג פון זינגען, noise, שיר, אזוי ווי די, מ'האט יעצט ביז יעצט גערעדט, ולא ירקד להבריחם, ער זאל נישט טאנצן, כדי, גזירה שמא יטול צרור ויזרוק להם. דא די איסור איז נישט דווקא אלס שיר, אפילו ס'איז נישט קיין שיר אינגאנצן, אזוי ווי מ'האט געזאגט אז מיט די הענט קלאפן די אלע זאכן איז גרינגער, אבער דא האט מען עס אסר'ן אלס א נייע גזירה, עס גייט נישט אריין אין כלי שיר, די גזירה איז טאמער מ'עט אים מתיר זיין דאס, עט ער גיין אפשר ווארפן א שטיין אז אלעס זאל מבריח זיין. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ט ז, ולא ירקד ברגל להשמיע קול להבריח העופות, זאל נישט טאנצן און דאס זאל זאל אוועקלויפן, ויזרוק להם, חמור עסט ווארפן, וואס איז די פראבלעם פון ווארפן? לרשות הרבים, להפוסקים בזמן הזה ליכא רשות הרבים. ס'הייסט איי ער נעמט דאך א שטיין, פארוואס זאגט ער נוצט ער נישט א פראבלעם פון מוקצה, ס'הייסט ער וויל לכאורה אז אפילו צו אוועקנעמען די פראבלעם פון מוקצה, אז דו ווייסט עס צוגרייטן די שטיינער ערב שבת let's say, יא? אזוי איז אין ירושלים they say אז די תלמידים האבן האבן מייחד געווען אלע שטיינער אין ירושלים צו קענען ווארפן אויף שבת זאל נישט זיין מוקצה. so אפילו לאמיר זאגן וואס איז ירושלים דו קענסט ווארפן אלע שטיינער, איז אפילו אזוי בזמן הזה ליכא רשות איז די פראבלעם אז ווארפן רשות הרבים, שוין לפוסקים בזמן הזה ליכא רשות הרבים, אפשר דשרי בכל זה, גזירה היא דגזירה לגזירה היא. פארוואס אז א גזירה צו א גזירה מילא איז מותר, כל שכן לספק כף על כף כאחר יד בוודאי שרי לכולי עלמא ואין לחוש שמא יטול צלם אחר שיש לו היכר שאין מספק להדיא ער טוט עס נישט נארמאל, אז ער טוט עס אנדערש דעמאלטס כלאחר יד דעמאלטס וועט מען מעגן. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה. אין משחקין באגוזים, so דא רעדט מען פון games, פארצייטישע games, let's say וואס איז געווען ענדליך let's say אזוי ווי קוגעלעך, יא, אין משחקין באגוזים ולא בתפוחים וכיוצא בו משום אש וגומות, אז א פראבלעם פון אש וגומות, א וואס איז די פראבלעם פון אש וגומות? אז לכאורה let's say עס דארף מען שפילן קוגעלעך, יא, מען דארף געבן א sweep, יעצט איז זייער שווער אויב עס איז bumpy און עס איז שטעכעדיג, אדער ס'איז ארויף און אראפ, so וואס עס מאכן גראד, עס איז דא אסאך פון די games, מ'דארף נוצן די floor צו שפילן געשמאקער, דעמאלטס וועסטו גראד מאכן. ודווקא על גבי קרקע, אבל על גבי שולחן אויף די טיש, שרי, דליכא למגזם בה שם משום גומות. ומותר לשחוק בעצמות שקורין צ'יך. so דא אויפן בארעם זאגן זיי עס איז משחק כעין חמש אבנים, חמש אבנים דאס איז קוגעלעך בערך, even though ס'איז דא. דער מגן אברהם וויל יא זאגן דא אז מען רעדט דא א גאנצע צייט פון א געהעריגע שאך אזוי ווי וואס אונז רופן שאך, אבער דא ער זאגט שיך מיינט דא נישט אזוי, אף על פי שמשמיעין קול, אפילו ס'איז דא א קול, הואיל ואינו מכוון לשיר, וואס פאר א קול? קוגלעך, מען הערט, יא ס'איז דא עפעס א קליינע קול ווען די ווארפט אראפ ס'פאלט אראפ שטיקלעך צו איך ווייס וואס, און אויב מען רעדט אזוי ווי מען זאגט ווי די מגן אברהם פארשטייט מען רעדט יא אפשר פון א נארמאלע שאך game, עס איז דא if you have sometimes די בעסערע פארצייטישע one, if you have הארטע שטיקלעך האקט מען עס make some noise when you put down the pieces, אזוי האב איך געהערט מענטשן ווילן מסביר זיין. הואיל ואינו מכוון לשיר האט נישט זין צו זינגען, וכל זה בשוחק דרך צחוק בעלמא. פאר fun. אבל בשוחק כדי להרוויח, מאכסט א ביזנעס דא אזא bet, אסור אפילו שוחק בתם וחסר, תם וחסר איז דארף מקחי ממכר, תם וחסר איז odd and even, יא איז עס odd even whatever מען האט געהאלטן לעצט אויס אזעלכע ניס אדער something וואס האב איך אין מיין הענט אזא מין זאך אפילו א קליינע game, אבער אויב ס'איז אזוי ווי א ביזנעס אז אויב איך געווין גיי איך באקומען עפעס פאר דעם, דאס איז א פראבלעם. כל מקום אין למחות בנשים קטנים, דמותר שהשוגים עליהם יהיה מזידים. לאז זיי שפילן ווייל עס נישט העלפן דאס מוחה זיין. ולשחוק בכדור, צו שפילן מיט א באל, אין למחות משין ח' סעיף מ' ה', וואס מען האט געהאט געזאגט אז דא שטייט דארט שטייט עס א איסור, און מען האט געזאגט אז היינט בעצם איז נישט דא די איסור וואס שטייט דארט פון מוקצה איז נישט דא. אויף אנדערע זאכן קען מען דן זיין אזוי ווי מיר האבן שוין אמאל גערעדט. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י ח, אין שוחקים וכו' שמגלגלים אותן ומכין זה את זה כדרך שמשחקין הנערות אזוי ווי די קינדער שפילן אש וגומות שיכין דרך לגלגל האגוז ער האט צוגעגרייט א גוטן פלאץ צו קענען ווארפן זיין אגוז על גבי השולחן אויף די טיש איז נישט דא קיין פראבלעם, והוא הדין על גבי מחצלת או בגד או טבלה. קיצור נישט אויף די floor איז מותר, וכל זה אטו על גבי קרקע דגזירה, ולא גזרינן בכל זה אטו על גבי קרקע דגזירה גזירה היא, אבל על גבי קרקע אפילו היא מרצפת, אפילו ס'איז א מרצפת לשח אשר גימות, גם כן אסור. אבער אויב ס'איז דא א floor, אזוי ווי אונזער floor וואס איז מרוצף, איז נישט דא קיין פראבלעם, איז מותר. די קרקע די קרקע מוחלף, וגזרינן אטו קרקע שאינה מרוצף, אז ער טענה'ט אז א קליינע מרוצף איז אסור, אבער בעצם לכאורה איז עס די זעלבע זאך אזוי ווי מען האט פריער שוין געלערנט אין פריערדיגע סימן, אז א גאנצע צייט ווען ער זאגט מרוצף אטו אינו מרוצף איז אסור, האט ער שוין מסביר דארט אין ביאור הלכה דאס איז דווקא נאר ווען ס'איז נישט רוב העיר מרוצף, אבער אויב רוב העיר מרוצף אזוי ווי ביי אונז איבעראל איז שוין מרוצף, איז אין די הויז נישט קיין פראבלעם, אז ארויס גיין אין גאס, אין די פעלד, דארט פאנגט זיך אן די שאלה, און בכלל ווי ס'איז נישט 100% קלאר, ס'דא וואס ווילן זאגן איבעראל ווי ס'איז נארמאל, דארט הייסט שוין, קען מען עס אנרופן רוב, אדער קען זיין נישט אזוי, עס איז נישט קיין קלארע זאך. בעצמות איז געשטאנען אזוי, ס'איז דא די שפיל וואס מ'שפילט מיט ביינער, און ס'הייסט צ'יך. ונהגין לעשות של כסף שהן מיוחדין לשבת, ואם לא כן נחזי כבדי חול. שטייט זייער א חידוש דא, אז מ'זאל מאכן special game פאר שבת, זאל זיין מ'זאל עס קענען זעהן, יא, very interesting. אם הרו סוסן חולק איסור עלי, כיוון שאין תועלת בידיעת חכמת השחוק, ההיא, והדין כל מיני שחוק, אסור, ואף בכל יזהר משום מושב לצים. קיינמאל טארסט נישט שפילן אלס מושב לצים. נאר די גאנצע מושב לצים וואס מ'רעדט דא איז, האט נישט עכט אזוי שטארק צו טון מיט די קול. ס'האט צו טון אז אנשטאטס דעם דארפסטו גיין לערנען, וואס וואס פארברענגסטו דיין צייט? אבער אויב איינער איינער וואס גייט anyways פארברענגען די צייט, אז ער נישט שפילט די game, גייט ער יעצט שמועסן, אדער אפשר בארעדן א מענטש, so דאס איז נישט ווייניגער, דאס איז נאך בעסער נאך, יא, don't waste your time. ס'איז אינטערעסאנט, ס'איז דא ר' משה רעדט פון games, ער רעדט ער רעדט אדורך אפאר מיני games, אהין אהער אהער אהין, בקיצור ער זאגט אויב די מענטש איז א sore loser, איז די type וואס ער ווען ער פארלירט די game ווערט ער אינגאנצן צובראכן. זאל ער נישט שפילן, זאגט ער ווערסט צובראכן אין שבת. so אדער אדער לערנסט דיך אויס אזוי גוט צו שפילן, אדער קענסטו נישט שפילן דעם game. ועיין ברכי יוסף ווי אויס בשם כמה גדולים שהחמירו בזה, בתם וחסר, פירוש גראד או אומגראד, עס הייסט odd and even, בלשון אשכנז, אויס game אין אשכנז. וו. לאמיר זיך כאפן ארויפכאפן נאך איינס, I have a feeling it's taking אביסל צייט. וו. אסור לשאוב מים בגלגל. so בעצם אזוי, די דאס קומט אריין דא, די ענין קומט אריין דא ווייל ס'איז געווען א שאלה אמאל צו דאס ווייל ס'מאכט noise די גאנצע גלגל, ס'איז געווען א ריזיגע רעדל, א ריזיגע wheel וואס אויף דעם איז געווען. זאכן צו נעמען וואסער, צו שעפן וואסער. יעצט האט זי געהאט let's say אסאך pails און ס'האט זיך געדרייט, ווען עס איז געגעבן א דריי האט עס געשעפט אסאך מאל. אדער ס'איז געווען אפילו נאר איינס, ס'איז געווען two types, ס'איז געווען איינס וואס האט געהאט אסאך pails ארום און ארום, so די second עס איז געדרייט איז די איז די גאנצע זאך אריין אין די וואסער כאילו אסאך מאל, אזוי ווי א Ferris wheel וואס גייט אריין אין די וואסער, ס'איז געשעפט נאך און נאך און נאך, האלט אין איין שעפן מער וואסער, אדער ס'איז געווען נאר איינס, ס'האט געהאט איין pail דארט, יא one minute we're gonna be finished. איז איז שטייט אזוי, אשר לזה מים בגלגל גזירה שמא ימלא לגינתו וחורבתו או למשרה של פשתן. ס'דא א גזירה אז איינמאל די שוין נעמען וואסער, וועט ער דאס טרינקען צו whatever it is, האב איך מורא עס נעמען פון אן עס נעמען גענוג וואסער פאר דיין פאר דיין גינה, פאר דיין גארטן, וחורבתו, בין איך נישט זיכער וואס דאס מיינט, עס מיינט א חורבה? עס שטייט חורבתו. נישט זיכער. בקיצור, ס'מיינט ערגעץ וואס מ'טאר נישט גיסן וואסער, אדער ווייל ס'וואקסט דארט, איך בין נישט געווען זיכער וואס ס'מיינט. או למשרה פשתן מיינט די פלעצער ווי מ'ווייקט די פשתן, אויך א איסור אין דעם, לפיכך אם לא היה שם לא גינה ולא חורבה ולא בריכה לשרות בה פשתן, מותר איז מותר. ויש אומרים שלא אסר אלא בגלגל גדול, נאר א גרויסע שמוציא מים הרבה, ביחד בלא טורח, אין איין קליינע דריי קענסטו נעמען גאר אסאך וואסער. און ס'איז נישט שווער, ממילא איינמאל עס נעמען אביסל צו טרינקען let's say, עס שוין נעמען פאר דיין פעלד און עס שוין פארגעסן, עס שוין עובר זיין. והם גלגלים הקבועים בהם דלים הרבה, עס ליגט אסאך שיסלעך דארט, אבל גלגלים שלנו שאין מלאים בהם אלא מעט מותר, וליכא למיחש תמיד, עס איז גארנישט דא וואס מורא צו האבן. צוויי פיצי משנה ברירות, סעיף קטן כ ג, שם ימלא מתוך שממלאין בלא טורח, ויש אומרים, כתב אלי' רבה דקיין עיקר, דאס איז די עיקר, אז וואס? אז אזוי ווי די מתירים, אזוי די מתירים וואס האלטן אז דווקא אויב ס'איז א גרויסע אויב ס'איז קליין מעג מען. און פארוואס קומט עס דא אריין בכלל אין דעם סימן? ווייל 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 די שאלה אין די גמרא איז א שאלה בעצם פון כלי שיר, ס'מאכט noise, און בעצם מ'בלייבט, מ'פסק'נט אז ס'האט נישט מיט די גאנצע שיר, מיט די גאנצע noise איינגעלייגט, וועגן דעם קומט עס בעצם אריין דא בכלל אין דעם סימן. Okay. א גרויסע גרויסע שכוח thank you so much.